Liisi Griffel Tartu erakoolist ja Katrin Soika Gustav Adolfi gümnaasiumist. Tartu erakoolist ja minuga koos on Katrin Soika Gustav Adolfi gümnaasiumist ning meie tutvustame teile täna kahte liitreaalsuse keskkonda, milleks on Aurasma ja Onvert. Ning kellel soovi meiega selle poole tunni jooksul kaasa nokitseda, siis tasuta rakendused nii Aurasma kui Onverdi jaoks on allalaetavad App Storeist ja Google Playst. Saate QR-koodidega neile kenasti kiiresti ligi ja mõlemal keskkonnal on ka olemas veebivariant. Ja mina räägin teile Aurasmast ning seda pigem äppipõhiselt ja Katrin, kes räägib Onverdist, kasutab siis pigem veebipõhist keskkonda tegemiseks ja vaatamiseks siis rakendust. Nii, aga liitreaalsus, ehk siis ka rikastatud reaalsus on kahe keskkonna reaalse ja virtuaalse kombineerimine, nii nagu ka Anneli juba mainis, kus siis reaalsele keskkonnale kuvatakse virtuaalsed elementid. On see siis pilt, video, 3D mudel või mõned tegelased. Ja liitreaalsuse erinevaid keskkondi, rakendusi on mitu kümmend. Võibolla isegi juba sadakond. Ning mõned neist töötavad põhimõttel, et kuvatakse juba valmis tehtud sisu või äratatakse ellu. Näiteks sellised rakendused on Kuiver, endise nimega Kolarmix, ja need, mida Anneli ka juba mainis, Elements 4D ja Anatomi 4D. Ja lisaks veel erinevaid päikesesüsteemide rakendusi. Aga Aurasma ja Onvert on sellised keskkonnad, mis võimaldavad teil endil siis liitreaalsust luua. Ehk siis kombineerida reaalne keskkond virtuaalsega. Kas ma peaks äkki oma telefoni taskust ära panema? No igaks. Nii. Nii. Ja nii Aurasma kui Onverdi tööpõhimõtted ja võtted on üsnagi sarnased, et ma reaalsele keskkonnale saan lisada virtuaalse kihi. Pildi, video, 3D mudeli näol. Ja neil mõlemal on siiski ka sellised pisikesed oma eripärad, millest te kindlasti veendute siin selle poole tunni jooksul. Nii, aga kõigepealt ma sooviks teile näidata paari Aurasmaga tehtud tööd. Et, ja siis ma juhatan teid läbi, et kuidas siis jõuda sellise tulemuseni. Et kes eelmisel võrgustik võrgutab seminaril kohal oli, siis teile on tuttav selline V-raamat. Interaktiivne raamat, mis esialgu küll ei paista üldsegi, mitte interaktiivne. Ja mis sündis eelmisel aastal nii, et ühe esimese klassi iga õpilane sai endale ühe V-ga seotud alateema ja pidi selle kohta tegema nii pildilise materjali kui videomaterjali. Pildimaterjalist said leheküljed raamatusse ja videomaterjali liitis hiljem õpetaja Aurasma abil siia juurde. Nii et esmapilgul tundub raamat nagu raamat ikka, ilus värviline, algklassidele sobiv tekst ja pildid, aga kui me nüüd vaatame neid raamatu lehekülgi läbi Aurasma rakenduse, nii, siis ärkavad need leheküljed ellu. Kraani vesi on läbi paistav, sest see on puhastatud vee puhastusjaamas. Mulli vees on kaas. Kui veele paistab päike peale, siis vesi aurustub ära. Siis see tõuseb õhku pilvedeks ja siis jälle sajab kas vihma või lumena. Ilma veeta poleks maal elu. Nüüd minu lemmik kauges metsas mul väike oja, hiljem teema suureks jõeks ta saab. Merre suubub meie väike Et see oli siis selline interaktiivne raamat, et kus oli siis piltidele juurde liidetud videod. Aga saab ka kasutada 3D materjali. Ma vaatan, et oleks ilusti.
ilus elevandiperekond. Nii, saan neile siin pai teha. Nii et kui me muidu siit pildi pealt ei näe, millised loomad savannis elavad, siis läbi aurasma saab selle ilusasti ellu äratada. Nii, aga milline see tööprotsess siis täpsemalt on? Et aurasid, nii nimetan mina neid valmistöid, on võimalus luua nii oma nutiseadmes kui arvutis. Et mina olen enamasti kasutanud oma nutiseadet, sellepärast, et see on niivõrd mugav, kiire, lihtne ja mobiilne. Ma võin neid liitreaalsuse asju luua ükskõikus kohas, hommikul kodus, rongis, koolis, kus iganes. Nii. Ja selle jaoks on siis kõigepealt vaja lahti võtta Aurasma rakendus ja kui te esmakordselt Aurasmat kasutate, siis ta kõigepealt küsib luba kasutada teie asukohta, mida on kindlasti vaja lubada, sellepärast, et muidu mõned aurad tööle ei hakka. Ja siis ta juhatab teid paari sammuga oma tööprotsessist läbi. Ja selline pilt avaneb siis ainult esmakordsel lahti võtmisel, kuni jõuate sinna maale, kus siis ta palub kas sisse logida või konto luua. Ning selle jaoks, et saaks siis ise hakata aurasid tegema ja teiste tehtud vaadata, on sinna kontot vaja. Aga see konto tegemine on niivõrd lihtne, et vaja on ainult endale välja mõelda kasutajanimi, parool, seda korrata, isegi meili aadressi sisestamine on vabatahtlik. Aga see on hea selleks juhuks, kui olete parooli ära unustanud, siis saab selle endale lasta uuesti meelde tuletada. Nii. Ja kes siis selle töö on juba läbi käinud ja jäi kogemata konto tegemata, siis ei ole hullu, kui vajutate sealt alt A tähe peale, siis avaneb ka menüü ning sealt kõige viimasest nupust on võimalik siis võttes account ka konto luue ja siin on näha ka, et millise kontoga ollakse sisse logitud. Nii, ja selle jaoks, et ma saaksin hakata uut aurat tegema, aga ma kõigepealt näitan teile ära ka, et ei ole üldse mingisugune pettus, et ma hakkan siia selle pildi peale siis aurat tegema ja kui ma praegu vaatan seda pilti läbi aurasma, nii, siis näete need mullikesed seal käivad, aga mitte midagi ei juhtu, nii et praegusel hetkel sellele pildile midagi juurde liidetud ei ole. Nii, aga kui ma tahaksin selle pildi nüüd elama panna, siis vajutan alt plussmärki selle jaoks, et hakata uut aurat tegema. Ning esimene ülesanne ongi mul ära valida kõigepealt see ülekate. Inglise keeles on nimetus overlay, ehk see on siis see virtuaalne kiht, mis läheb reaalse keskkonna peale. Ja selle jaoks on mul kaks võimalust. Nii, kas siit library, ehk siis ma saan kasutada Aurasmas olemas olevaid animatsioone, 3D mudeleid, aga need on pigem sellised meelelahutuslikud. Et siit saab kõiki neid vaadata ka, et kuidas nad töötavad, millised nad välja näevad ja näiteks need elevandid olid ka võetud siit samast. Nii, kas ta hakkab tööle? No näiteks selline. Nii, või on mul siis võimalus siit device valides kasutada kõike seda, mis on minu enda seadmes või siis ka ise siin pildistada või filmida. Nii et mina valingi siit alt device ning selle jaoks, et ma saaksin nüüd oma seadmes oleva video siia laadida, siis siin üleval on plussmärk. Nii, ja siin ma näen praegu kõiki neid videosid, mida on siis selle konto all aurade tegemiseks kasutatud ülekattena. Ja ma võin ka siit midagi valida, aga antud juhul siis sealt ülevalt plussmärk, et pääseda oma seadmes olemas olevatele asjadele ligi. Nii, ja siit valin fotoalbum. Nii, ja videote kaustas on mul selle sama pildi taustal salvestatud üks video. Nii, ja selle video ma valingi.
Nii, nüüd on minul seadmes natukene teine pilt, et siia kuvatakse, jäätakse kuvades need ääred ära, aga seal üleval on üks koht, et kes parasjagu näiteks minuga kaasa teeb, et siis tead, et pead vajutama sealt ülevalt juus peale, et seda videot kasutada. Nii. Nüüd mul on võimalus sellele ülekattele anda ka nimetus, et pärast näiteks sealt raamatukogust oleks mul parem teda üles leida, kui ma soovin seda veel teist korda kasutada. Aga ma võin selle välja ka täitsa tühjaks jätta ja vajutada finish peale. Nii, nii et see ülekate on mul nüüd valitud. Nii. Ja see mul enne mainimata, et Aurasma töötab interneti põhiselt. Et kuna neid asju hoitakse siis seal kusagil pilves, siis see töökiirus sõltub ka sellest, et kui hea tugev teil internet on. Ja kui internet üldse ei ole, siis kahjuks üldse midagi teha ei saa. Nii, ja mida kiirem internet on, seda kiiremalt need sammud käivad. Nii, ja nüüd mul on see koht, kus ma pean pildi tegema, inglise keeles öeldakse selle kohta trigger, et eesti keeles nii nagu Annelikki ütles marker. Et me võime nimetada seda päästikuks, markeriks. Et see on see, mis siis vallandab video. Nii, ma sõtin raami ilusasti paika, et nüüd kui Aurasma näeb sellist ala kusagil, siis hakkab see video tööle. Nii, ja all on näha liugur, mis siis näitab ära ka selle, kas pilt sobib markeriks või ei sobi. Et tal ei sobi väga värvilised ja väga sellised ühte värvi asjad, et ei tohi siis ei olla ala ega ülevärviline. Nii. Ja tegelikult ma võiksin markerina kasutada ükskõik mida. Ma võin võtta siit mõne postri, teha pildi sellest mikrofonist, kellegi T-särgist, et kõik, mille kohta liugur ütleb, et jah, see on okei, seda ma saangi markerina kasutada. Nii. Teeme pildi ära. Ja nüüd ta hakkab seda videot siia peale laadima. Unnus kuuluvad pesukarulaste sugukonda ning vaatamata oma nimele pole nad pandadega suguluses. Nii, ma võtan korraks hääle maha. Ja siin selles vaates saan ma nüüd valida, kuidas ma soovin seda videot kuvada. Näiteks, kas ma soovin ta panna väikselt kusagile siia pildinurka või antud juhul, kuna mul pilt ja see video taust on täpselt üks ja sama, siis ma hoopis venitan selle video sama suureks, nagu on pilt. Et siis jääbki täpselt selline mulje, nagu lihtsalt see tegelane hüppaks sinna pildi peale ja hakkaks rääkima. Nii, video on paika pandud, lähen noolega edasi. Ja nüüd on küll see koht, kus ma pean oma aurale nime andma. Paneme talle nimeks punane panda. Nii. Ja nüüd mul on kaks valikut. Kas ma jätan... kas ma jätan ta privaatseks? Ehk siis isegi need inimesed, kes minu kanalit jälgivad, nemad ei näe seda, ainult mina näen, või ma määran ta avalikuks. Nii, ja antud juhul selle jaoks, et saaksid ka teised seda näha, valin ma public, vajutan valmis ja nii lihtne see tegelikult oligi. Nii, ja nüüd läheb natukene aega, kuni ekraanile ilmub kiri, et kogu see minu töö on üles pilve jõudnud ja valmis see ongi siis vaatamiseks. Nii, näete, tuli kiri ette ja proovime nüüd seda pilti vaadata. Punased pandad kuuluvad pesukarulaste sugukonda ning vaatamata oma nimele pole nad pandadega suguluses. Oma pikka ja kohevat saba kasutavad nad puude otsas turnides tasakaalu hoidmiseks. Talvel kasutavad nad oma saba sooja tekina. Ja kui ma nüüd ei soovi kogu aeg oma seadet hoida selle pildi kohale, et kui on ikkagi pikem video, siis käsi väsib lõpuks ära, siis mul on see võimalus, et vajutan kaks korda ekraani peale ja tuleb see video mul niimoodi ette mängima, et ma võin liikuda koha peale. Ja see video on pandud siis nii-öelda luupimise peale, ehk siis ta järjest mud kui mängib ja mina saan seda koha peal ka ilusasti kuulata, vaadata. Aga... mida teha nüüd selle jaoks, et ka teised seda näeksid? Sellepärast, et kui teie võtaksite
nüüd oma seadmes Aurasma rakenduse lahti ja skänniksite seda pilti, siis teile ei avane midagi. Teile ainult need pallikesed vilguvad. Selle jaoks, et teiste tehtud töid näha, on vaja hakata nende kanalit jälgima. Nii, ja selle jaoks võtan maalt jällegi menüü lahti ning alt menüüst loop ja kirjutan sinna sisse nüüd selle kasutaja nime, kelle aurasid ma soovin jälgima hakata. Näiteks ma kirjutan sinna oma isikliku konto nime, vajutan, et ma tahan kanaleid otsida. Nii, ta leidis üles minu isikliku kanali, vajutan selle peale. Nii, ja nüüd ma pean sealt ülevalt märkima follow. Ning siis ma saangi näha skännides kõiki neid töid, mida siis see inimene teinud on. Ja all on näha kõik markerid, mida ma siis peaksin otsima, et ma saaksin siis neid liitreaalsuse pilte vaadata. Ehk et kui mina nüüd jälgin seda Liisi GG kanalit, siis kui ma näen kusagil sellist Londoni pilti või Pipi pilti, siis ma skännin seda läbi Aurasma ja mulle avaneb mingisugune tore vaade sealt. Ja selle jaoks näiteks, et koolis oleks see lihtsam, siis meie kasutame terve kooli peale ainult ühte kontot. Et ei oleks niimoodi, et kui meil on 300 õpilast, et siis on vaja kõigi 300 kontot hakata jälgima. Vaid kuna siin ei ole midagi sellist salajast isiklikku privaatset, siis on ka Aurasma enda soovitus, et selle jaoks, et koolis oleks lihtsam, looge koolile üks konto, kõik teavad seda kasutajat parooli ja nii on väga hea lihtne vaadata seda, mis teised teinud on. Ja me oleme seda kasutanud ka näiteks loovtööde jaoks. Nii et lapsed on kunstitunnis maalinud, joonistanud mingisuguse pildi ja siis teinud video selle kohta rääkinud sinna, et mis seal pildi peal siis on. On siis mõni luuletus, muinasjut, legend ja Aurasmaabil liitnud need kaks asja kokku. Ja siis on pildid ilusasti koolimaja seintele välja pandud juurde Aurasma märgikena, et teised teaksid, et Aurasma rakendusega skännides tuleb sealt midagi põnevat välja ja saabki siis niimoodi töid vaadata. Ning keda huvitab näiteks Aurasma veebipõhine keskkond, siis studio.aurasma.com saab jällegi täpselt selle sama kasutaja nimega, mida te appis kasutate, sisse logida ja seal käib kõik samamoodi. Plussist saab luua uue aura, üles laadida kõigepealt ülekiht oma arvutist, näiteks mingisugune pilt, siin käis nii, et kõigepealt tuli marker üles laadida. Nii, laen markeri üles, siis sealt kõrvalt saan lisada selle ülekatte, jälle samamoodi nii nagu arvutist failide laadimine käib ja paigutan selle siis alla markeri peal ära. Nii, ja salvestan ja määran avalikult, et saan seda jagada. Aga kuigi Aurasma ise soovitab ka rohkem kasutada arvutipõhist keskkonda, siis minul ikkagi tundub, et nutiseadmes kasutamine on niivõrd mugav, kiire ja lihtne. Et kui teil on hea internet ja need sammud on juba käpas, siis tegelikult läheb ühe aura tegemiseks umbes 30 sekundit, mitte rohkem. Et nii lihtne see ongi. Ja mõned probleemid, mis võivad mõnikord ette tulla, on siis see, et app kipub mõnikord välja viskama. Ja siis tuleb seda tööd uuesti alustada. Et kuigi viimase uuendusega nad tegid ta päris stabiilseks. Ja nagu mainitud internet, et kui on nõrk internet, siis need asjad ei lae nii kiiresti ära ja see, et kõik pildid ei sobi markeriks. Aga muidu kiire, lihtne, mugav. Nii, ja nüüd ma annan sõna edasi Katrinile, kes siis tutvustab teile Onverti. Aga pärast teeme koos ühe väikese kokkuvõtte. Ma praegu lähen selle. Näitan ka kõigepealt teile keskkonda, tere minu poolt. Me rääkisime Liisiga siis, et Liisi näitab Aurasmat ja mina näitan Onverti. Et Onvert on veidikene ehk teissugune. Ei, ma hakkan, näitan kõigepealt, mis see Onvert üldse on ja siis ma lähen slaididele üle.
Ja mis on minu soov? Mina kui keemiaõpetaja tahan vahel, et kui õpilane näeb seda valemit, siis tal ei tunduks ainult tohutu tähtede ja numbrite jada, aga tal hakkaks joonduma ka midagi, mida see valem tegelikult tähendab. Nüüd tegelikult on ohukoht ka. Kõik õpilased alati ei arva, et huvitav on ainult mänguline. Et kui nad on jõudnud juba teatud tasemele, siis neid pigem huvitab selline süva teaduslik mõtlemine ja siis need võib-olla leiavad, et liigselt mäng, et kas ma ikka tahan sellega tegeleda. Nagu me oleme kõik, eks ju, erinevad. Ja võtame siit lahti näiteks ühe, vaatame nüüd, kuidas ta mul on, ühe äppi. On Verdi puhul on paha see, et tema tegelikult eeldab, et me võtame QR-koodi näol ja siis võtame selle markeri, kuvame sisse. Et all on mul eks ju toodud etanooli valem ja nüüd on peale kihtidena pandud nimetus, kui ma siit vaatangi, mis temperatuuri leian ja molekulis on ka. Panna. Mis on Verdi eelis, on see, et ma saan tekitada mitu kihti ja siis tuleb ta, jääb natukene ruumilisem selline mulje. Vaatame veel. Üks, mis mulle näiteks meeldib, on Verdi puhul on see, et lisaks, katan selle jälle kinni, siis on kindel, et ta loeb selle ilusasti sisse, et lisaks tähtedele saame panna ka pilte, sipelkappega on tegemist, siis saame vaadata, et sipelkad hakkavad ka siin nagu ringi jooksma. Tegelikult videoline komponent on ka täiesti olemas. Videoline komponent, nii nagu Rasmas, kõigepealt vaatan endale sisse koodi, siis kuvan endale pildi ja hääle suvitsid maha. No tegelikult hääl ei ole ka oluline. Et siin õpilased räägivad keemilisest ja füüsikalisest nähtusest. Aga samamoodi, eks, et video oleme sisse lugenud ja saame siis mingi markeri pealt. Mis mulle on Verdi juures meeldib, on see, et ta ei ole väga tundlik. Et te näete, need molekulid on eks ju mustvalged, täiesti tavalised tähed, ei eelda, et oleks väga midagi erilist. Mis oli minu eelmise aasta eesmärk? Eelmine aasta ma tegelikult tahtsin seda, et 12. klassis kõik natukene panustaksid ka ühe sellise komponenti loomisesse. Ja me tegime seda 2 tundi, kõik ei nautinud protsessi, kõigile ei tulnud see hästi välja, siis oli natukene igav, aga mõni jälle täiesti nautis. Mida ma soovin? Mulle tegelikult väga meeldiks, kui oleks koolis mul tuntuvamate molekulide ja ka aatomite sellised äpid olemas. Ja siis, kui ma saaksin teha endale näiteks seina, et perioodilisustabeli taoliselt, eks ju, vask ja tsink ja kuidas nad tulevad. Ja kui tuleksid väikesed 7-8. Klassi omad, kes alles hakkavad seda teemat õppima, nad saaksid enda tahvlitega minna ja siis vaadata, et mis on seal nende omadused, kuidas need muutuvad. Enne paar korda mainiti sellist funktsiooni nagu Elements 4D. Kuna seda on päris palju näidatud Eestis viimasel ajal, et siis ma ei hakkanud need kuubikud kaasa võtma, aga keemiaõpetajatele kindlasti soovitan vaadata, sest need kuubikud on siis ruumilised, neid saab kätte võtta, õpilasel on tunne, nagu ta võtakski selle kullakamaka kätte või vaatab, et vesinik, nagu midagi ei ole sees, miks seal ei ole midagi sees, sest et tegemist on eks ju värvusetu kaasiga. Ja jälle, et vanuse tasemele peame ka pöörama tähelepanu, et mis vanuses see siis oluline on. Aga minu ettepanek on selline, et need on siis õpilaste tehtud, et täiesti tuleb ju välja, neil ka, need molekulid saavad liikuma panna, aga ma tahaks ka teile näidata, kuidas see toimub. Et selle jaoks lülitame korra ümber arvutile. Ja sipelgate oma mäletate, kus sipelgad vudisid mööda, näiteks kuidas seda sipelgate oma teha. Ja selle jaoks oleks hea minna keskkondaonvert.com. Siin saab teha endale täiesti vaba kasutaja. Tegin mõne juba valmis ka, sellepärast, et ma ei usalda alati võõras kohas seda interneti, mine ei tea, mis juhtuda võib. Aga mida on selle jaoks vaja? Kõigepealt võtate Create New ja panete sobiva pealkirja. Paneme siis
ja ta tegelikult tahab mingisugust linki ka, aga tal ei ole sugugi, ta tahab, et me midagi sinna trükiksime, et me ei pea sinna täiesti niimoodi korrektset linki sisestama. Ja võtame create. Nüüd siia nurka tavaliselt tuleb siis sinne pisikene, et ta laeb üles. Ja siin on mul siis võimalus valida, mida ma tahan teha. Kas ma tahan animatsiooni, ma tahan kihte, ma tahan videot, ma tahan 3D mudelit lisada. Minu üks soov tegelikult oleks see, et ma oskaksin teha 3D mudeleid ja siis hakata neid ise lisama. Aga see mõnega olen juba saanud hakkama, aga see kompetents mul veel puudub. Ja sellepärast ma lähen kõige lihtsamat teed ja proovime panna siis kihiti erinevaid pilte. See tagid, see on siis see marker, ehk see on siis see, mida ma sisse skanneerin. Eks? On ta mingi sõna, on ta mingi pilt, on ta mingi kuju ja mul peab olema ta siis valmis mõeldud, et mida ma sooviksin panna. Vaatame. Ja minu kogum panin enne siia, et valmis tehtud pildid, mis ma võiksin siis markeriteks võtta, mis ma võiksin sinna kihtideks panna. Ja mina pean siis lihtsalt siin keskkonnas valima. Valin faili. Tuli mul desktopil arvatavasti. Ei taha liikuda. Nii, hiir ei taha millegi pärast meil funksioneerida siin hästi. Väga põnev. Mul on tunne, et meil vist, kuna hiir ei taha hästi funksioneerida, siis ma ei näita hetkel, kuidas me selles kokku saame panna. Et jääb see valimise faas ära, aga ma näitan teile mõnda, mis on valmis tehtud, et siis te kujutate ehk paremi ette. Et põhimõte on siis selles, kui lähete valmis tehtud selle peale, te saate enda kihte igal ajal lahti võtta. Kui saate, kui hiir töötab, nii, vaatame, oh, tuli. Ja siis te saate need kihid. Te saate vaadata, et teil on metaanhappekiht, teil on molekulistruktuurikiht ja teil on seal ühed pisiksed sipelgad. Nüüd aga mida, et see kujutis tekiks niimoodi, et ta on kõik ühtsena, siis mul peavad olema need komponendid ilma taustata. Ehk valin siis valge taustana failid, kui ma moodustan pildi. Ja siin saab siis nad animeerida, saan panna sipelgad jooksma. Tegelikult pilt sipelgatest on iseenesest väga lihtne, 3 sipelgat, aga ma olen lihtsalt otsustanud, et valin neile juurde siis sellise koha, kus nad saavad edasi liikuda. No võt. Kahjuks teile altpoolt näidata ei saa. Aga iseenesest see funktsioon on päris huvitav. Nii et lõpuks peaksime saama siis kokku, eks ju sellise... Ja nüüd näitame siit samast. Et paneme need sipelgad lihtsalt jooksma ja kihiti. Ja mis on oluline? Oluline on siis see, et sellel kihil ei ole seal taga tausta. Kui on tegemist tagumise taustaga, siis ta tuleb lihtsalt, ja nagu siin veemolekuli juures, katab selle esialgse ära ja jääb sinna sellise valge taustaga, et siit ei ole tausta ära võetud. Ja siis võib-olla ei teki sellist efekti, aga oleneb, millise eesmärgiga me enda ülesandele läheneme. Kas me teeme väikese kokkuvõtte? Nii, me üritasime siis kuidagi aurasmat ja onverti natukene võrrelda ka, et kuigi nad sellised üsna ühesugused tööriistad on, aga mis neil on tõesti väga ühist on see, et kasutamiseks on vaja mõlemal kontot, ülekattena saab kasutada pilti, videot ja tegelikult siis ka sellist 3D asja. Mõlemad saab luua arvutist
ja vaatamine on läbi rakenduse. Aga mis näiteks Aurasma puhul on siis nii-öelda need väikesed lisad, on see, et lisaks arvutile saab luua nutiseadmes, mis on eriti mugav ja lihtne. Ja ülekattena saab kasutada olemasolevat animatsioonide panka, vaatamiseks pole vaja QR-koodi ja teiste tööde vaatamiseks, see on nüüd see väike miinus, et teiste tööde vaatamiseks peab teadma nende kasutajat ja jälgima siis nende kontot. Ja QR või selle on Verdi korraleks oli vajalik see QR-kood, mis eelnevalt sisse skanneeritakse, siis vaadatakse markerit ja mis meeldib on see, et kui sa saad endal selle on Verdi markeri ja QR-koodi kätte, siis sa ei pea jälitama teistema internetikeskkonnas. Ja Onverdi puhul siis tõesti see kihiline loomine, mida Aurasmas teha ei saa ja mis siis annab Onverdis sellise tõeliselt ägeda vaata, et kus need erinevad kihid siis oma vahel mängivad. Nii et rõõmsad katsetamist teile ja mõelge kui ägeb, kui näiteks õpilane võtab lahti õpiku ja siis õpetaja on täitsa juhuslikult kogemata mõne selle pildi kohta teinud liitreaalsuse ja palub õpilasel välja võtta rakenduse ja täna vaatame seda pilti hoopis läbi rakenduse ja sealt ärkab midagi ellu ja siis on see kindlasti õpilaste jaoks väga selline vau, lahe. Ja mina arvan, et perioodilisustabel selline elavus oleks ka selline põhikooli õpilastele just. Just. Nii et lihtne, mõnus, huvitav, põnev, proovige, katsetage, tehke. Aitäh! Kas on küsimusi Liisile ja Katrinile? Jah, tervist. Mul jäi natuke nüüd segaseks, et selle Aurasmaga oli teil kirjas, et jäi sõike mulle, et justkui siis ei saa kasutada 3D mudeleid, aga samas need elevantid, kas nad siis ei olnud 3D mudel või tegemist oli mingi videoklipiga, mis oli tehtud 3D mudelist? Ja on võimalus kasutada 3D mudeleid natuke keerulisemal kujul, et nüüd tuleb teha tarvfailideks ja läbi arvuti seal kuidagi üles laadida, aga see oli selline, või noh, on selline natukene kõrgem teadus, mida mina ei ole suutnud veel katsetada. Näitame korra. QR-kood, kas te saaksite veel korrata? Tegelikult kui me saaks enda selle esimese pildi ette, et QR-kood ongi see, mis teil... Jah, paneme korra. Kohe näitame. QR-kood on see. Sinna ruud koodikena, seda nimetatakse QR-koodiks. Ja siin, antud juhul oli eks ju QR-kood siin, selle skanneerisin ja siis see oli see marker. Kas on veel küsimusi? Tegelikult ma arvan, et ma ei ole piisavalt pädev seda tegema. Aga kuidas üldse seda virtuaalset tegelast, seda 3D tegelast luua saab, kes seal panda kohta huvitavat teksti rääkis? See oli tehtud Telegrami rakenduses, see video. Et täiesti tasuta rakendus, Telegrami, saadaval nii iOS-seadmetele kui Android-seadmetele ja saab nutiseadmes teha Telegrami. Jah, tugev T-T-E-L-L-A-G-A-M-I, Telegrami. Mul on tegelikult endal ka üks küsimus, et mind huvitab see, et kui te hakkasite lastega seal Tartu erakoolis tegema seda raamatut ja kui nad pärast nägid, et see raamat niimoodi ellu ärkas, et kuidas nad siis reageerisid sellele? See oli väga vau efekt, et nad said selle raamatuga koju viia ja kui nad said kodus veel vanematele näidata, seda, et nemad on teinud sellise asja, et siis see oli tõeliselt selline, nad ei olnud varem näinud sellist asja ega kogenud, nii et tõesti väga vau. Jah, aga see vist alati sõltub sellest vanusetasemest ka. Ilmselt küll, jah, sest meil on seal tagapärast laua peal näidata üks Kalevi adventikalender, kus on ka peal selline väike app, kus siis backupik hakkab kalendri peal siis laulma ja tantsima ja luuletusi lugema. Ja kui mina oma kodus näitasin seda lastele, siis see neid üldse ei üllatanud, mis omakorda mind väga üllatas. Nad olid liiga palju sellega kokku puutunud, see ei olnud enam uus. Aga aitäh teile!